cimado kemudian sarwa lapang mata cikat dia cabia tuntang bakat tuntang katuntang bado tarawih atau tebina tilatang kotang pisang di panjeng desa du panje sigai labange maka jo tapai bagus saja patai urang lagi obat carai apa ubi maka jo lawa berkanyang mata mangan tua apa sebut jo maaf buat sugi segadang papok baru yo Allah yo Allah yo Allah yo Allah musik hey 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 maju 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 hey pondong nasi polin nasi polon nasi polin la manganetang sikap puyo magadundu pada di muka malien nan tagayui mengari jakun jakunyo adik sen sebana licin pada boda darahnya petang pinang apa gemok dan di panjenyo yo maaro mendape sikacau mato asik adik pagoi are kakinya malajang lajang so itu cara mamanje bantu akaro kena jilatang si polala salah sondi tararau nanti atenyo malam ini subada jika puyo atau juga palo kata balia undema ince matonyo